Queste sono le nostre piparelle con mandorle e pistacchi.